Di siala ni i jongjong hami dison laho pasahathon holong na sian hami marga Sianturi songon bona tulang. Diboan hami do tutu songon ulos sitorop rambu, torop ma nasa pinompar, sigomgom ma tutu niuloshon nami tu pamatang ni pahompu nami. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni pahompu nami na dua ma gabe, asal ma nasida marsipaolooloan. Songon i ma sian hami hata bona tulang marga Sianturi, dipasahat hami ma tong tu hamu tu tulang, botima. Asa dohonon ma tu pahompu nami on, asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe antong tung torop. Emma tutu. Tu hamuna bere nami dohot boru nami, dohonon ma hata tutu mandokkon, asa andor halungka ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu itonan dohot bere pairingiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Nuaeng pe naeng pasahaton nami ma i ma ulos na torop on. Alai naeng adong dohonon ni dahahang on, i ma tu pahompuna dohot tu berena. Mudah-mudahan untuk ke depan, tadi udah menerima pemberkatan pernikahan dari gereja melalui hambanya. Mudah-mudahan untuk ke depan, keluarga bereku dan boruku akan disertai Tuhan untuk selama-lamanya. Tetapi ingat, kebetulan boru niba on boru Nainggolan. Kau tahu nantulangmu boru Nainggolan, nanti kau bilang pula kita pariban. Jangan ya. Jangan. Ini tetap tulang ya. Ini tetap tulang. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Botima sian hami. Ndang manang dia rohanami, ias ma rohamuna, songon nidokkon ni situatua ma dohonon, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe annon na boi tarliat hami mambahen rohamuna tong marbungabunga, tulang, Amanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Botima. Baen damang ma ala hami sian Dairi do, par Dairi do anggo asli nami. Baen damang ma arang-arang Dairi. Oh.